El que pensé que ya estaba a medianoche durmiendo y todo. Va sin como al babisco que se ha comido. Y mira cómo come, ve. Ese palito no botes porque... No botes tu mamá. Estamos haciendo la fogata acá en la playa. No somos los únicos. Hay varios acampando. Nuestra carpa luminosa. Uy, miércoles. Ay, me voy a parar un rato para filmarlos. ¿Otra vez? Al costado se copiaron también. ¿Qué meter tu cara al fuego? ¿Cómo van a meter su cara al fuego, hijos? ¿De qué? Ya, voy a contar historias de los... Papá, ¿qué comienza? ¡Ah! Van a contarnos. Qué horror. Me voy, chao.